Nos a un tremendo presentashon awe dor di Astec. En bèrdat un operashon impreshonante aki na e waf nobo di Barcadera. Tur e logístika ku nan mester apliká pa un operashon smooth, e posishon kompetitivo ku Astec tin den Karibe ta mustra kon bon profeshonal e waf ta wòrdu operá. E fasilidatnan ta bunita pa un isla chikitu manera nos, e invershonnan ku a hasi den e tempu ei, e vishon pa move e waf bin kinan i krea e fasilidatnan aki, djis e kumpramentu di e kren grandi einan ku ariba insistensia di gobièrnu di prome minister e tempu ei a invertí èkstra den un kren i den e fasilidat aki ta hasi ku a krea un fasilidat ku por krese hopi mas, ekspandé hopi mas i esei nos a tende tambe di operadornan di di e Astec einan. Awe ta interesante tambe pasobra ta baha e un di e mashina e receptnan pa web. Esei ta loke a sosodé loke a sosodé poko tempu pasá ku un di e receptnan a kima, a faya i a dura un ratu pasobra henter e kumpramentu, e transporte i awe den ku fasilidatnan speshal nan ta baha e recept pa akinan. Ta hopi interesante ku loke nos a wak awe i ya komo persona enkargá ku e kartera aki ta yena mi ku orguyo pa wak ke hasi i desea tur e hendenan aki, tur e profeshonalnan ku ta manehando nos waf di apa i Astec hopi danki pa nan dedikashon na e trabou aki i e ta duna nos tambe motivashon pa sigui usa e fasilidatnan, krea fasilidatnan i usa nan mihó posibel.